Wel, mae deugain mlynedd ers i fi recordio hon, Salem. 1974, oedd hi'n ddegawn diflas ar unolwg, oedd gobeithio yn y 60au wedi siomwyn i gyd, ac oedd punk heb ddigwydd yn gerddorol, lle doedd neb yn siŵr iawn be oedd y peth nesaf. Lle pam es i yn ôl i rhyw gapal yn Sir Feirionnydd a droad y ganrif i chwilio am ysbrydoliaeth, fyddai'n gofyn i mi fy hun. Ddath endaf ato ni a dweud, dwi wedi recordio hwn. I ddechrau, oedd hwnna yno hun yn beth chwildroadol, sef mynd ati i wneud eich record eich hun, peidio gofyn i gwmni am fusoddiad ariannol am amser studio, jyst i wneud o. Ac wrth gwrs, beth oedd rhywun yn gallu gweld, oedd bod y record yma yn eithriadol o dda. Oedd pawb yn meddwl bod y stwff ma'n gret. Oedd neb wedi clywed album yn ar blaen yng Nghymraeg. Mi ath angwyntyn llwyr, ynddo. Siantyn y fawn o galaeth a neisiwr a dacw i fan lwyd. Rhywbeth unigryw yn y Gymraeg oedd rhyddhau concept album. A mi oedd yn cynhenid Gymraeg hefyd. Mae'r gŵr o gair meddyg yn dilyn y graen a hwyd glannau ar dros un llyfn dan ei blaen. Weithiau ydych chi'n gwrando ar hen recordiau Cymraeg a dydy'r safon y recordiad ddim mor dda efallai'r pethau oedd yn y Saesneg ar yr un adeg, ond pan ni'n gwrando ar hen stwff endaf, ond ni'n jyst yn teimlo bod yr cynhyrchiad jyst mor dda. Sicr mae Salem yn dal yn gallu sefyll ben ei hun, ydych chi'n dal yn gallu troi ato. Y ffordd mae'n gosod yr heinau cyddoriaeth o ben ei gilydd, ydych chi'n dal yn gallu tynnu ysbrydoliaeth o be mae Endef Emlyn wedi gallu llwyddo i greu. Does o'n neb hyd heddiw, dwi'n meddwl, gyda'r safon o greadigrwydd yn y cordia gan y blaen a'r ffordd mae'r alaw yn clymu cordiaeth a cymleth. Mae'r sîn Gymraeg yn llawn bobl sydd yn gweithio yn yr un ffordd oedd Endef yn gwneud blynyddoedd yn ôl. Y byd aeth i'r ffair yn yr haf.